Dodgiest mod. Wow. Slim, ie. Sideskirts. Slim maen nhw'n galw fi, I suppose, am bod fi ddim mor slim mae hynna. Bodyguard Britney Spears yn 7 foot wbath a shorty dyn nhw. So, wbath tebyg am hynny. Mae ffrind ni Slim yn lyfio sideskirts. Bargain basement engineering mae'n neud bob tro. Volkswagen Vento di hwn. 1993 hon. Just car bob dydd di hwn. Car daily driver fel maen nhw dweud. Sideskirt special ein one-offs. Mae partia prein yn ofnadwy o ddrud. O'n i'n really isio gwario ffortiwn ar sideskirts. A 12 pint mae'r i fideos di. Mae'n edrych rhywun fath. Pobl mewn sioia yn gofyn thi, wow, where did you get those sideskirts? Hughes Graham yn y fo. Ydyn nhw? Guttering tŷ ydyn nhw, ie? Ie, dwi'n cael landar to, ie. Landar tŷ, ie? Hughes Graham special. A mae just torri nhw. Dwi'n gael hwnna'n embarrassing, dwi'n meddwl hwnna reit genius. Dyna sach. Peipan gwtar ydyn nhw. Gwtar ar ochr to tŷ. Wedi i dorri a'i gosod ar y car, maen nhw jyst yn istan spot on. Mae'n edrych yn dda. Ynddi, mae'n edrych yn dda, ie. Just, mae'n hilarious bod rhywun deitha chdi beth nhw. Os ti'n cael slap, dim ots na. Gallai jyst mynd i Hughes Graham ôl un arall. Dwi'n mynd cael talc yn y bank account a gorau talu 120 pint am bar arall o sideskirts. Mae pobl eraill yn neud ar y nôl i dde. So, mae rai bod wbath yn o le amdano beth. Ti'n be? Sam yn deitha fi, da, swn i'n sylwi. Ti'n dechrau gweld nhw wedyn? Dwi'n bobl eraill, a dim ti'n gweld nhw'n gofyn, ei, gesiwch beth i hyn? Na, na i'n deud i beth, ond dwi'n gwybod, da ni iawn, de.